You'll mail all of Nuil. Täna on esmaspäev ja ma ükspäev küsisin enda Instastoris, mida te rohkem minu vlogides näha tahaksite. Tuli välja, et te kõik tahate näha minu argipäevaelu ja igapäeva tegemisi. Seega, täna on tere hommiku, mul oli lihtsalt kodukontor, tegelesin tööasjadega. Suhteliselt igavasi, mida vlogida, aga nüüd ma käisin poes, sest et mul ei süüa vaja. Seega ma teen teile väikse toiduhooli. Ma käisin Stockmanis, ma leidsin, et seal müüakse ka gluteeni ja nisujahu vabasid pretzleid. Ja need on reaalselt kõige paremad asjad, mida ma olen söönud. Ma ostsin neid 5 pakki. Ma oleks ostnud 10, aga mulle koti ei mahtunud. Siis paks pinatid. Tere Emma metsmaasika kohukesi. Küüslaugu juustu tipikasta. Jenkinäts kõige parem, sest siin ei ole mingid keemiat sees nagu orbitis. Tolmurullid! Mul oli variant, kas ma võtan neid kirstomateid nagu pakendis, eks sul on see plastkarp ja kile ümber, või ma võtan selle kilekotiga. Seega minu arvates see valik oli parem, sest kilekoti ma saan uuesti kasutada. Kusjuures ma saavad kilekoti kodus aegalt otsa, kui ma jäävad jäägis, ma panen külmkapi kilekoti sisse, et need nagu ära ei kuivaks. Seega seda ma saan uuesti kasutada, aga selle pakendi miskel lihtsalt ära. Seega nagu vahel ma võtan reaalselt kilekoti, sellepärast, et mul on kodus kilekotte vaja. Aga võtsin siis kobar kirstomateid ja hele viinamari seemneteta. Ja seda mulle meeldib külmutada. Nii hea snack. Siis ostsin võileiva määrdeid, tuunikala ja juustuküüslaugu oma. Coleslaw salat, rohelised oad, tomatisalat, kana, küüslaugu, tiivad. Ja põhipõhjus, miks ma siis poodi läksin, oli apukoor, sest ma teen praegu potaadifriikaid, need on ahjus ja mul on kastme jaoks vaja seda apukoor. Ja see toit on kõik mullest, mu pere on hetkel pikemat aega kodust eemal, ehk ma elan mõnda aega üksinda ja ma pean ise toituma. Ütleme nii, et mul ei ole väga palju aega süüa teha, sest et ma reaalselt tööd on suhteliselt palju ja kell on praegu 15.44 ja ma ei ole luunat söönud. Seega ma arvan, et sütleb päris palju, miks ma ostsin nagu valmis toitu, aga ma tihti peale ka lihtsalt poldin endale toitu, sest ma ei jõua mõelda sellel, et mul võib minna poodi, küpsetada mingi 100 värki, särki teha. Okei, nüüd saata väiks timelapse, kuidas ma kõik need asjad ära panen. Kõngappi. Mul timer just helises, seega friikad peaksid valmis olema. Tunduvad hea päris ilusad. Nii, selline on siis minu lõunasöök ja kui keegi tahab näha, kuidas siis saavutada ise kodus ilma friteerimata selliseid krõbedaid friikaid, siis tšekake minu vlogist. Mul on reaalselt eraldi bataadi friikate video ja ma ise jätkan nüüd New Girl'i sarja vaatamist. See on mul hetkel siin 6. hooaeg ja 9. episood. Ma jõudsin just trennist koju, pole jõudnud veel riideid ära vaheta, käisin pilatesi. Ja siin on siis minu töölaud, kus ma terve hommik reaalselt töötasin. See kalender on mul siis kuu oma, siin on praegu kõik mu koostööpositused, mis ma panen kirja, et ma näeks täpselt, et need nagu ei kattuks ja kuidas see jaotunud on. Siin on mu nädala graafik, see on mu tänase päeva tutuulist, ma pidin ühe koha ära katma, sest seda te ei tohi näha. Ja siis analüüsisin ka neid videoideid, mis te mul instasse jätsite, et need, mis on oranžiga tehtud, olid kõige populaarsemad. Ja nüüd ma hakkangi õhtus tegema, aga ma avastasin, et ma jätsin kogemata poest juustu ostmata. Ma tahtsin teha täidetud seda suvikõrvitsat, aga ma ei saa, ma ei viitsi uuest praegu poodiga minna. See, kas ma lihtsalt pean neid kanu hakkama täna tegema. No nii, ma teen neid ahjus ja ise just valmis 200 graadi. Peaksid olema umbes 30-40 minutit ja ma arvatavasti poole peal pööran nad ringi, et need igalt poolt läheksid krõbedaks. Ma reaalselt ei kujuta, kas see kogus on normaalne või, et palju sealt seda liha tuleb. Et kas mul saas pärast kõht täis või ei, sest ma ei ole niimoodi kana tiibu varem teinud seega. Lihtsalt loodan, et ma jaksan selle ära süüa. Fun fact minu osas, ma ei ole üldse väga suur jõulude fan. Ma ei tea, mul lihtsalt nagu ei teki jõulutunnet eriti kergelt. Nagu mul ei ole mitte midagi otseselt jõulude vastu. Ma lihtsalt nii-öelda ei fiili seda. Aga ma sain just ühelt ürituselt lögi ja mul vist saabki see kohe otsa. Ma olen väga suur lögi almastel. Ja ma panen kõigepealt seal alati nagu tassi sisse, et mõõta ära see kogus. Ja siis ma panen natuke vett ka, sest ta minu oleks veitsigi magu. Pekki, see läks liiga täis. Nüüd läheb lappama. Nüüd läheb lappama!
Ja ma soendan seda nüüd. Ja kuna mul on kõht nii tühi, siis ma söön piparkooke. Keset novembrit. Need on ühesed kõige paremad mu lemmikud. Mul meeldivad need rohkem kui ise tehtud. Ja kõigele lisaks mul on veel terve hunnik mandariini. Ja endiselt julumeeleolu null. Klögi on valmis, klögi on valmis. See vist ei mahu siia ära. Ja mis ma selle lõpuga nüüd teen? Võiks see suurem tassi? Mitu korda me jõuan seda nüüd ümber valada. See ei olnud parem ide. Ma pöörasin just kanad ümber ja panin vee keema sinna pool supilusikitäit meresoolaga sisse. Ja kohe, kus vesi keema läheb, siis ma arvan, et ma panen umbes pool pakki või ühe kolmandiku neid ube ka keema. Ma keetsin neid rahelisi ube umbes 8 minutit ja nüüd ma praen neid siis oliivi õliga ja küüslauguga. Sain just toiduga valmis ja usud lelles ma ei ole kindel, kas ma veits küsvetasin selle kana joad üle või mitte, aga eks kohe saame teada, kui ma hakkan maitsma. Ja see portsion tuli muidugi väga suur ka. Kana on nii palju, et mul isegi salati mahtun taldriku peale ära ja kuna ma olen veits näksin ja peaaegu terve tassi seda klögi juba ära joond, siis ma olen üsna kindel, et ma ei jõua seda liha kõik ära süüa. Ja kõrvale vaatan nagu ikka enda sarja. Lõpetasin õhtusöögi, kõik maitses väga hästi, aga neid kanu ma jõudsin ältanud 2 tükki süüa, sest tulid nii toitud. Hetkel ma liigun tagasi enda tuppa. Arvutiga, sest mul on veel vaja paar tööasja teha. Ja kui te mõtlete siis, mis minu sisuloojaks tööasi võib olla, siis hetkel mul on vaja veel saata ülevaatuseks koostööosas materjali ja siis jääda kinnitust ootama. Väike uuendus, kell on 21.10, ma just lõpetasin nende asjade töötlemise. Tegelikult mega pikalt võtab aega see, et sa töötled neid pilte ja siis mõtled pealkirja nagu feedipostitustel ja Instagrami stories just need tekstid, mis sa peale paned või nagu see designimine. Ja kuna need asjad võib-olla on ülevaatuseks enne ka saata, seega see on oma ette ka protsess, et sa saad vastu asjad, et muudatusi. Aga see algne välja mõtlemine või nende teostamine võtab juba nagu mingi tund vähemalt mingi ühe selle nagu koostöö jaoks. See, et sa suudaks seda teksti nagu endaga seostada, et see oleks orgaanilil, mitte lihtsalt nagu siin on see toode. Seega ma nüüd jäin suhteliselt rahule sellega, mis ma hakkama sain. Loodan, et tuleb positiivne tagasi seda. Seega nüüd ma lähen pessu magama, sest homme mul on reaalselt terve päev kohtumised. Ehk mul on vaja välja puhata. Nii, käsin just pesus ära, nagu sa näete, juuks on värjad. Ja nüüd on aeg magama minna. Kell on 21.52. Ma magan oma vanemate toas sellepärast, et nad on ära. Siin on laiem voodi, see on mõnusam. Ja fun fact, ma keeran alati enda ukse lukku, kui ma olen üksi kodus. Just magamist on ukse ööseks, sest et ma tunnen ennast turvalisemalt niimoodi. Ma olen isegi siia öökapile toonud meie selle minu pildiraami. Ja nüüd ma hakkan lugema My Life is Eva The Struggle is real. Ma pean rätiku ka panema endale, sest mul on juuksed märjad. See rahmat kukkus just see kappi vahele. Ma olen üritanud endale tekitada seda harjumust, et ma loen enne magaminekku. Vahepeal ma olin selles mega hea. Nüüd ma olen natuke sellest rutiinist välja vajunud. Seega ma üritan seda taastada, sest ma tegelikult tunnen, et see mõjutab räigelt palju mu une kvaliteeti. Ma magan palju sügavamalt, rahulikumalt, kui ma ei ole täpselt enne seda telefonis. Seega ma üritan seda teha. Aga enne ma pean välja arvutama, et mis kell ma pean ärkama, et ma ikka oma kohtumistel hiljaks ei jääks. Okei, õnneks esimene meeting pole absoluutselt kaugel Kristiine juures ja sellel kello ühest. Kell on praegu 10, seega ma võin lebolt magada 10 ja ma saan oma 12 tundi und. Seega ma panen äratus kella mingi 10.30. Ja ma kasutan sellist appi nagu Sleep Cycle, mis see on sponsoreeritud. Lihtsalt ma ükskord rääksin oma podcastist ja pärast seda inimest küsis, et ka kui ma panen äratuskella läbi selle appi, siis ta mõõdab minu unestatistikat, et kui see öösel telefon on nii, siis kuidagi ta siit pealt tunnetab liikumist. Plus ta äratab siuke niimoodi, et alguses hakkab vaikselt ja siis läheb aina kõvemaks. Seega see on hästi mõnsa ehk 30 idis. Ja nüüd hakkame lugema. Aga ma arvan, et sellega on minu poolt hea tööd ja jätkame homme. Hommik, kell on 11.45, ma olen hommikusöögi ära söönud. Nüüd mul on vaja taimi kasta, sest ma vahepeal olen natuke ära unustanud. Siis ma hakkan ennast riidesse panema. Okei, siin suht täis.
Ma olen ennast nüüd vahepeal valmis saanud, tegin hästi lihtsa meigi, mul ei ole silmadel mitte midagi ja huultel lihtsalt kerge läige. Ja see on siis, mis mul seljas on, mul ei ole praegu aega mõelda, kus need riided pärit on, sest autojuht on kohe siin ja ma jään muidu hiljaks, aga ma pean praegu jooksma. Jõudsin nüüd autosse, sõidan Boltiga esimesel kohtumisel, kuhu ma tõenäoliselt jään paar minutit hiljaks, aga õnneks ma olen seal varem käinud, seega see pole nii hull. Ja ma arvan, ma võin öelda, et see on koostöö nii-öelda meeting, kohtun siis Tervisarengu instituudide, kellega ma tegin ka eelmine aasta koostöö. Ma pole näema, kui kaua seal läheb, aga õnneks mu järgmine kohtumine alles kell on 4, seega mul on aega. Ainukas on see, et kui see kaua kestab, siis mul on kõht 90 lõunat süüa, seega ma loodan, et see ei lähe väga kaua. Jõudsin tagasi koju, ma kahjuks meetingul ei saanud tegi filmida. See ei olnud sobi, ütleme nii. See läks mul umbes tund 15, kell saab 10 minuti pärast 3. Ma tulin ühistranspordiga koju, sest mul oli vaja poest läbi käia ja osta mozzarella juustu. Ma teen seda täidetud suvi kõrvi. Võid sealt unusti mainida. Ma panen seda sinna peale ja samuti ma arvan, ma teen kõrvale mozzarella salati. Ja mul vaikselt läheb kiireks juba. See võib vahmust ka veel mingi 20 minutit vähemalt olema. Kõigepealt pesin selle suvikõrvitsa ära. Siis ma lõikan otsad maha. Ja siis lihtsalt lõikan pooleks. Ja nüüd on vaja see sees tühjaks kraapida. Ja sisu ära need seemned nii-öelda. Ja ma ütlen kohe ära, et siia sisse väga palju ei mahu mingit täidist panna. Sellepärast ma teingi salati kõrvale, mitte ei pane siia sisse. Ja kuna ma teen ait endale süüa, siis ma söön ühe poole ja teise panen kõrvakotiga külma, et see siin ära ei kuivaks. Siis panen ahjuplaadi ka valmis. Siis ma panen siia peale veits oliiviõli. Okei. Maitsistan veits soola pipraga. Praegu ootan, et mul ahi valmis saaks, ma saan rahku panna, aga senikaua ma hakkan juba tegema seda mozzarella salatit. Okei, mu ahi sai just valmis, seega ma panen suvikõrvitsa ahju. 200 graadi. See läheb sisse. Maitsestan oliiviõli ja balsamiikoga sellepärast, et ma unustasin basiilikut osta. Ja muidugi pestad ka. See lusikas ei mahu sisse. Nii, aeg sai täis, ehk tuleb suvikõrvits välja võtta. Ja nüüd ma panen siia peale kanahakliha. See on mul juba varasemalt praetud, sest ma ükspäev tegin seda. Ja ma ostsin mingi teistsugust seda mozzarellat ja see on väga veider. Okei, miks ta mingi selline on? Ja nüüd ma panen selle uuesti 10 minutiks ahju. Ma võtsin just ahjust välja ja selline on siis lõpprodukt. Aga see suvikõrvits on kindlalt seest mega kuum, kuna ma just võtsin ahjust välja, ehk ma natuke lasen jahtuda. Panin endale kampsuni peale, sest eelmisel kohtumisel mul hakkas mega külm. Ja see, kuhu ma nüüd lähen, on siis ka ühe koostöö raames, aga see ei lähe minu kanalitele, vaid nii-öelda siis selle brändi kanalile. Ja see on suuteliselt pikk koostöö ja täna meil on nii-öelda koolitus. Ühe teise sisulevaga koos, kus meile edastatakse seda infot, meid veids haritakse selles valdkonnas, et me saaks pärast vaatajatele selle teema edasi anda. Seega ma juba tean, et see kohtumine tuleb vähemalt mingi poolteist tundi. Tere! Ma ei ole õrna aimugi, kus see asi on. Ma olen mega segatsus, ma juba olen mingi kaks korda valu ukse juurde näinud. Ah, tšau! Õige koht! Ma juba eksisin väga mitu korda ära. Ma jõudsin enda kolmandale kohtumisele, kuhu ma muidugi jäin piinlikult mingi 15 minutit hiljaks, aga see on siin teile tõestusklipp, seega nii, võite tšau öelda. Tšau! Väga äge!
Okei, okay, ma jõudsin koju. Mul on tunne, et mul on vaja natuke selgitada seda, mis just juhtus. See oli minu kolmas kohtumine sel päeval, kell on mingi 7:30, ma just jõudsin koju. Aga miitingutega olen ühel pool ja see, mille osas see kohtumine praegu oli, oli täiesti minu enda projekt, minu enda algatus, minu enda kanali jaoks. Ja see kohtumine läks nii hästi, nagu nii palju paremini, kui ma ootsin, kui ma läksin, mul ei olnud mingid ootusi, poolt isegi kindel, kas nagu saan nõusoleku või mitte. Ja nagu... minu praegused emotsioonid, ma olen nii elevil. Mega suured asjad on tulemal. Asjad, mida te ei suuda, oot, te ei oska, lihtsalt nagu. Seega pange end uueks aastaks valmis 2020. Tuleb minu aastate sisu, tuleb nii palju, et te ei suuda vastu võtta. See tuli, et ma olen kõige kirglikum oma enda projektide suhtes nagu ikka. Mul on nii hea visioon ja nagu it's happening. Ja nüüd mul on vaja süüa. Natuke puhata ja siis ma hakkan juba selle projekti kallal tööle, sest ma sain nagu suuna paika, kuhu me liigume, mis toimub, mis on järgmised sammud seega. Olukord on jõudnud siia, kus ma otsustasin, et ma ei söö korraliku õhtust, sest ma ei viitsi teha ja mul jala otseselt isu, sest ma olen jaanud seda rohelist smuutit, mis ma Felmani kohvikust kaasa võtsin enda viimasele miitingulast, mul oli kõht nii tühi, natuke ei alles, aga panin selle lõpus ja klaasi, et juua ja ma otsustasin õhtusöögiks näksidest toituda. Mul on siin minu juurviljad, tipikaste, retslid, mu rohelist smuuti, vesi ja Alicia vlog, seega kvaliteet õhtu. Hommik, kell on 8:01 ja mu arvates oli 6:30 ning ütleme nii, see oli väga raske. Esimesed 15 minutit ma mõtlesin, et ma tahan surra ja ma ei lähe sinna, aga mul jäi midagi muud üle. Seega... pakkima asjad. Ma olen täna Viljandisse esinema tervise viida konverentsile. Seega ma võtan kaasa arvuti, sest bussi sõita nagu mingi 2,5 tundi sinna, 2,5 tundi tagasi. Mul peab tegevust olema. Kõrvaklapid. Siis võtan karbi koos naakahvliga kaasa, sest ma tahaks kuskilt sealt mõnest kohalikust söögikost võtta lõuna bussi kaasa. Ja siin on mul lihtsalt snackid sisse pandud mandariin ja need pretzlid, sest et see võtab vähem ruumi kotis, kui ma nad siia sisse panen. Siis väike batoon ja see huulepulk / lip liner, mida ma täna kasutasin, oli siis mingi selline NYX-i lingerie push-up ja see toon on siis 0,8 ehk bedtime flirt. Ja ma olen väga rahul. Siis kohvitops, veepudel, rahakott, prillikarp, vist ongi kõik. No ja kaamera muidugi ka. Kell on 11:15, ma olen jõudnud kohale. Ja me oleme siin tagaruumi, seal on isegi ekraanilt näha, mis parasjagu konverentsil toimub. Siin on igast mingeid puuviljavärksärke. Ma ütlen ausalt, mul on natuke halb olla sellepärast, et ma bussiga sõites olin arvutis ja tegin neid slaide, sest ma olen see inimene, kes teab kõike viimasel minutil. Ja siis mul hakkas väga halb olla ja siis ma pidin veel loksuma mingi tund aega seal bussis ja ma pean nüüd minema lavale auditorium ette, kus on nagu mingi 150 inimest ja seisma seal tund aega. Ma lihtsalt loodan, et ma vahepeal kokku ei kokku, sest seda on juhtunud. Ma võtan nüüd endaga kaasa ja siis vaatame, mis saab. Olen siis jõudnud lavale. Mul on siin väga suur auditorium mind kuulemas. See kindlasti natuke tekitab minus närvi. Näitan neile kohe enda vlogi ka ja ma palusin neil mulle tšau öelda, seega vaatame, kui hästi nad sellega hakkama nii saavad. 1, 2, 3! Sain esinemisega ühele poole, nüüd ma krabang kiirelt kaasa siit rohelise maja pood ja kohvikust endale lõunasöögi ja siis mul läheb buss 25 minuti pärast Tallinnasse. Ma võtsin oma matcha latte kaasa, ma ootan praegu lõunat ja ma peaks suhteliselt jõudma seega. Kõik on väga hästi, plaani järgi. Kell on 15:56, ehk kohe 4, just jõudsin koju. Nagu näete, siis ma võtan praegu meigi maha, sest see oli siin asja, mida mulle meeldib teha, kui ma jõuan koju. Ma just salvestasin terve klipi, kus ma unboxisin seda kotti ja siis mikrofoni olnud sees. Aga teime uuesti. Ma sain selle siis esinemisel kingituseks. Enamasti antakse midagi esinejatele. Ma panin muidugi tähele, et nad kirjutasid mu perekonna nime väga kenasti valesti. En tähega, seal ei ole seda. Enamasti antakse kas mingi kohvitops, veepudel, tass, et need on suht tavalised asjad. See on siis Viljandi logo,
kingaga. Ja siis pastakas märk, miks stressipan helkur on ka väga populaarsed kingid, mida jagatakse. Ja see kord on mul siis Viljandi logoga märk, miks pastakas. Nagu need asjad iseenest on muidu praktilised, siin on isegi taskasutusmärk, aga nagu reaalselt, mul on sellised märk, miks juba 10 tükki ja neid umbes saa palju. See, kui mul olen tegelikult midagi enam teha. Vahemärkus ma tahtsin mainida, kes siis veel ei ole aru saanud, et esinemised ongi osa minu tööst ja mulle makstakse selle eest, et ma läheksin kuhugi rääkima. Ma arvan, et ma nüüd vaatan enda sarja ja mul jäid bussis need mandariinid pretselid ei söömata, see ma hakkan nüüd nosima ja vaatan siis paar osa. Enne kui ma treeni peal minem, ma lähen pilatesesse, mida ma olen teile mitu kord varem näidanud, ehk mul ei ole mõte teid iga kord sinna kaasa võtta ja teisi häirida ja neile stressi tekitada oma kaameraga. Seega ma arvan, et jätkame homme. Hommik, kätte on jõudnud päev, mille on ühe minu parima sõbranna sünnipäev, ehk Madli, sa oled täna 20. Ja selle puhul ma kingingi talle siis selle uue Samsung Galaxy Note 10 plussi. Ja Madli ei tea sellest mitte midagi. Viimased kuud on kogu aeg otsinud endal uut telefoni, sest ta vana on päris aeglaseks jäänud. Ma olen üritanud teda nagu distractida ja öelda, miks kõik need, mis ta välja valinud on halvad ja miks ta need ei peaks ostma. Miks ma tal ostasin nii kalli telefoni kinkida, sest selle turuhind on nagu mingi 1100 euri. On sellepärast, et mul oli Samsungiga just koostöö ja ma sain selle telefoni selle kaudu ja ma algselt pidin selle maha müüma, et ma saaksin selle eest nii-öelda tagasi, aga siis ma mõtlesin, et Madlil on nagu nii telefoni vaja ja miks mitte? Lihtsalt kinkida seda alla. Seega siin ma nüüd olen, ta ei oska absoluutselt nii suure joonelist kingitust oodata. Seega ma olen mega elevilita reaktsioon saada ja ma pakin selle tema lemmiks ja kollase minioni pakkepaberisse. Seda on hästi lihtne vaada, selles osad nagu pealt kaaneliselt ära võtta. Ma tegelasi maitsa, et ma ei jäänud sulle. See kollane, see on mulle emme. Jaa, ma panin see spetsiaalse. Sa väärid seda. Oh my god, ei! Stradella võrst, kui ma ei panin nagu mingi roostas iPhone ja roostas iPhone, see on mingi üli haal. Nii, meil tuli nüüd toit, meil on siin smootid, jagame võileiba, kõik läheb väga hästi ja ma ei oodanud seda, et see telefon on must. Nagu ma arvasin, see on värviline, ma ei pannud tähele seda enne. Ma just tulin, et mingi väike laps kuskil jõulid talgeda.